Cɛ cum ni wun ma. Wa mi studio ma gɔŋ ŋa̱r kɛ cɛn mɔ cum ma cɛ dit mi go̱o̱r kɛ däm. Kɔ ta lɛn cu la ni dia la̱ny kɛ thi̱n dɛ. Ɛ banɛ. Bɛ rɛc, bɛ rɛc, bɛ rɛc, bɛ rɛc kanɛ gɛ. Ɛ bɛ rɛc, bɛ rɛc. Ci mi dit ni pal wala. Ɛn cä ben göör wä dee kɛt kɛ dit dit. Ɔ kɛ ni panan wä. Ɛ ya, ya. Ɛn cɛ ni mi ci nɛ bit kɔn nɔn, but dee lɛ kɛ dee la na dee la dee luɔŋ kɛ ta̱a̱ dee kuëë. Dit ca cak kɛ wut, dit ca cak kɛ liw. Ɔ kɛ ni di bi luɔŋ wur dee, bi den di kɔr luɔŋ wur. Bit? Ɛ mi ca bit yɛn. Kɛ dee luɔŋ wur. Ɔ. Dit cɛ cak, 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 ŋa̱c jɛ ŋi̱i̱c jɛ. Cɛ tan, cɛ lil ben wäl bärɔw, ben wäl bärɔw, cɛ lil. Kɛ ci ni panan, ci ni panan. Kɛ bärɔw mi ŋuan, cɛ kɛ lil. Ci ni panan cɛ lil. Kɛ ben wäl bärɔw, kɛ ben wäl bärɔw, dee ram ci cuk thin ɛ ka DJ. Ba ci, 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 DJ ci, cɔ boy. Ben wäl bärɔw dee ram ci cuk nɛ. Aw, lɛ kamera rɔ kɔkɔ dɔ. Wala na muc. Ɛŋu? Ca ben ɛ kamera. Kɛ studio. Ɛ, cɛ bi go̱r. Wa studio mi la na tu ɛ lɛ. Ɛ. Ti lɛ na mɛ mi go̱r. Ca gɛ lɔ go̱r a pɛl ni. Ɔka ka bi dɛ mi ni yari, ɛn tɛn bɛ kɛt. Bi nɛ wä ka ŋa̱t go̱r dee ŋɔr, dee ŋɔr. Bi ni play. Bi yari ni la ba mɛ. Ɛ jɛn bi dɛ. Ɛ jɛn bi dɛ ci kere. Ci kere ni mi bi dɛ. Hai, kä bi dual ni yɛ. Cɛ, ɛnɛ kä kɔk dhil, kɔnɛ kɔk. Ɛn cɛ na duel mi dhil blɛ. Jɛ, ti ma dɔŋ kɛ. Dɔkɛ, dɔkɛ ra, dɔkɛ ra, dɔkɛ ra. Jɛ, mi sɛ mɛ dɔdi, yɛ. Si ka fiɔ. Ɛŋu kɛ jam? Ɛ jɛ gat. Ɛ? Jam guini jam. Gat, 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 gat. Wura, wura, wura. Guini jam. Wura, wura, wura. Guini jam. Guini jam. Guini jam. Ɛ tɛ biɔn kɛ tɛ, ɛ mu jɛ ni mɔ tɔ jɔ. Ci mu jɔ yɔ. Ka wuna kɛ. Guini jam. Wura, wura. Yɛ kɔt nuŋ a DJ kɔ. Ba kɔn. Iram nuŋ yɛ kɔt ba ni yɛ kɔt ni yɛ kɛ ni kɔ kam. Yɛ kula mis na bode. Kɔt ni yɛ kɔ. Yɛn. Mɛ tɛ yɛn kɔ kɔn ni dɔk kɛ ran dɔk kɛ ran ko pɛlɛ. Guɔr di. Bɛ yɛ pat nuŋ ni DJ kɔ. Ram ni ŋu di cir ni yɛ. Jɛ ta̱a̱ la go̱o̱r ran buɔ̱m can to̱ŋ ni. Yeah. Ɛn kɔn nɛ kɔm. Ɛn kɔn nɛ. Ka ji̱, ka ji̱ ŋa ji̱ nɛ. Jesus! Ka dhol.